Bienvenidos a mi canal de YouTube El Pilero. Suscríbete, dale like, compártelo. Un solo juidero. @elpilero20, mi cuenta de Instagram, @elpilero20. Dale, suscríbete ahí, activa la campanita. Vamos al game, mi gente. Se le complica la situación al artista urbano Roche RD. Sí, mi gente. Se le complica tras aplazar la medida de cohesión de la demente 1212. Era la demente quien se encargaba de buscarle las amiguitas al artista urbano Roche. O sea, tuvo prófuga, y si tú tuviste prófuga es porque tú tienes algo que ver, siempre lo voy a decir. Pero decimos que se le complica hoy en día la situación a Roche es porque los abogados de la joven, de la demente, junto al Ministerio Público, dicen que la demente recientemente cumplió 18 años de edad. O sea, hace días que ella es mayor. O sea, que cuando estaba con Roche, cuando estaba involucrado en todos esos juideros con Roche, la muchachita era menor de edad. Da pena el giro y el daño que se le aproxima a este artista. Me da mucha pena. Aplazan la medida de coacción de la demente. Es porque se le está buscando la vuelta. Es porque se le está pasando la mano. Y esa información son recursos que van a utilizar o están utilizando ya para que la demente salga ilesa de dicha situación. Para que la demente se limpie y en vez de ser culpable, sea una víctima más del artista urbano Roche. Están cogiendo un pico y una pala y están haciéndole una tumba a la carrera del artista urbano Roche RD, junto con su libertad. Es muy doloroso lo que se le aproxima a este artista por una falta de disciplina, por no tener personas positivas, personas que te sumen alrededor de ti, de tu carrera. Da pena y vergüenza. Un muchacho tan joven y talentoso conectando con un país, decimos con un país, porque aún ha podido salir de aquí y hacer giras por situaciones personales que le han hecho mecha, como decimos aquí, para poder conseguir lograr viajar fuera de este país. Roche RD, ¿cuántas veces me harté de decir que tu entorno iba a acabar con tu carrera? Tu entorno te tiene ahí tras la reja. Y tu mal comportamiento, tu falta de disciplina, tu falta de madurez. Y no todo el mundo está preparado para el éxito. Ahí es que se nota. Habemos personas que queremos que nos lleguen las cosas en el momento que nosotros querramos. Y no es así. Dios nos le envía cuando nos siente preparado, cuando nos siente que podemos con eso que Él nos pone en el camino. Y a Roche le faltó demasiado para poder lidiar con dinero y fama. No todo el mundo sabe lidiar con esas dos cualidades. Esas cualidades que pueden deteriorar con tu vida. No solo con tu carrera, sino con tu vida, como es el caso hoy en día de Roche RD. La fama hay que saberla manejar. Y más cuando tiene esa combinación de dinero,
Fama y dinero, combinación letal si no estás bien preparado de aquí. Una combinación que hace que tú cometas errores que marcarán tu vida, como es el caso de Roche RD. Hoy la demente no ha dado declaraciones ni la va a dar, cada vez entra corriendo, sus abogados que la están representando están poniendo al tanto de la situación y aplazan la medida de cohesión de la demente 1212. ¿Qué va a pasar? Estamos todos muy inquietos, pero es un adelanto de lo que se le aproxima. Me cuesta decirlo, pero Rochi está feo para foto. Me duele decirlo. Rochi está muy complicado y se le va a complicar más desde que determinen lo de la demente. Y era la demente quien disfrutaba de toda esa fama, de todo el dinero del artista Roche RD. Es la demente que a pesar de algunos días era menor de edad. Esos videos que andan circulando muy picante, muy hot, era ella. No influyen esos videos. Ella con otras muchachas, por no decir otra cosa. Y no vemos a Rochi en parte en esos videos. La vemos a ella con otras muchachas más. No influyen. Porque si esos videos están públicos y están circulando en las redes sociales, es porque ella se grabó. Ella permitió que se grabaran. Y estaba consciente de lo que estaba haciendo. Pero ahora, me dicen los abogados, que ella no tenía la edad, que ella es mayor ahora. Qué dolor, Rochi. Por no saber elegir tu entorno, tus amigos, tu equipo de trabajo. Y así como le pasó a Rochi, le va a pasar a otros más, que son los que quieren fama y dinero. Y de que lo consiguen, todo el mundo te llega, te llueve. Pero te empiezan a meter ideas dañinas. Nada positivo en tu vida, nada positivo en tu carrera. Desde que tú tienes 10 pesos que puedes gastar y tienes fama, todo el mundo es tu amigo. Pero nadie te dice la verdad en la cara. Nadie te dice un stop. Lo está haciendo mal. Párate. Porque tú tienes miedo de que el artista te saque los pies y te saque del coro. Por eso yo soy de lo que dice, la verdad aunque duela, y más en tu cara. Por no frenar al artista Rochi, es que Rochi está en el hoyo. Tanto él, su equipo de trabajo, su jodido entorno, son culpables de que Rochi esté preso y mal preso. Y se le siguen sumando cositas para seguirle haciendo daño a la carrera y a la vida de este muchacho. Un joven con tanto talento. Un joven conquistando un país al punto de conquistar el mundo con su música, con su forma. Conecta, tiene esa sangre. Pero no hubo manejo, no hubo disciplina. Y al no haber cualidades importantes en la vida, estos son los resultados. Faltó formación de hogar. Lo siento por los padres de Rochi con mucho respeto. Faltó eso llamado, como me decían los viejos a mí, ese jalón de oreja a temprana edad. Faltó esa buena pela. Mi mamá me daba hasta con un palo. Pero gracias a Dios, no conozco un destacamento. Gracias, papá Dios. Sí, mi mamá, clave fundamental en la vida de un hijo, la madre, influye mucho. Siempre son más batuta y constitución que un padre. Muchos se crían sin padre, como el caso mío, que fue con madre. Y hay una disciplina, hay una formación, hay una educación.
Y eso lamentablemente a Rochi le faltó. Y es muy doloroso. Duele ver la situación que está pasando Rochi RD. Duele. Vamos a chequear lo que dijeron los abogados de la demente. ¡Breve! ¿Por qué cambia de abogados? ¿Por qué el cambio de abogados? Mira, nos pasa lo siguiente, nosotros estamos listos para conocer el proceso. Estamos listos para conocer el proceso, para que se acabe este show y este circo con esa niña, porque esa niña acaba de cumplir 18 años el mes pasado. Quiere decir que esto es un circo y estamos listos para conocer. Pero si no nos notifica lo que la cintila, nosotros no sabemos de qué la vamos a defender. Y la acusación que le hace el Ministerio Público de proxenetismo y de supuestamente estar vinculada al caso Rochi. Eso es una locura, señores. Yo no sé. Yo no sé cómo es que hay ministerios públicos que parece que no tienen hijos. Porque esa niña que está ahí, que acaba de cumplir 18 años, prácticamente es otra niña, igual que la supuesta víctima, la hija de la denunciante. Le llegaron. No hay más nada que hablar. Está difícil la situación de Rochi. @elpilero20, mi cuenta de Instagram. Suscríbete ahí a mi canal. Vamos al game.